Itu. Bareng-bareng dah. Hai guys, welcome back to my channel. Arin channel. Kita pengen bikin permainan. Mainan ini dari untuk umur 1 tahun. Ya untuk umur 1 tahun sampai 5 tahunan. Bikin ini pelajaran. Nih kos nih. Jadi ada 3 warna, merah, biru, kuning. Ini ya. Ini juga sama, merah, biru, kuning. Ada gambar ikan. Fish. Yang dipegang dulu. Elephant ya, gajah. Apa namanya ini, rabbit. Ini apa ini, Bah? Apa gitu? Oke, landak. Oke. Kayu, ini keluar. Ini. Yuk. Ini buat apa ini caranya? Nah, caranya kita mulai dari yang ini dulu kalau buat kaunya yang ini. Nih. Aduh. Kayak ini. Caranya kayak kita lagi buat kuas. Balak. Ada lo, krayon ya. Krayon apa? Iya. Wah. Om mau. Dia masuk sekolah. Nggak ngomong dia ya. Arin. Dipegang dong, dipegang. Oke. Gak apa-apa cabut ya. Ini lucuan. Abis nih, cepet banget abis. Ceweknya apa gitu. Ini ikan fish. Nah sekarang bala. Iya. Oke, bala. Warna hijau ya. Pegang ya, dipegang. Dari warna hijau. Di warna hijau. Di mana sini. Biru. Iya, biasanya kalau diadu-adu itu jadi warna hijau. Ih, malah jangan ditotol-totol. Jadi kayak gitu. Iya, digituin. Ini jadi warna hijau. Lo kan hijau. Ini hijau. Diam. Nah, sekarang ininya Bakia. Ini Bakia. Oke. Campur jadi warna color. Kayak slime gitu kan. Ayah. Ini apa sih? Jadiin oleh apa ini? Wih, warna. Sekarang ain lagi. Arin sebelah sini ya. Hah? Tapi kan bagus. Habis ain, mbak lah. Iya. Jadi kita lagi belajar art. Ya. Kreatif. Wah. Oke, belum. Ngopi ya. Kristal ya. Dan satu. Lalu ada merahnya. Balas. Ini apa ini? Juga nggak tahu. Ini buat apa ini? Jejah. Apa? Ada berumbungnya. Jadi. Oke, tunggu ya semuanya. Aduh. Rainbow. Kasih tahu. Ini perahasiaannya.
Hasilnya mana? Hasilnya kasih tahu. Ini. Wah. Ini. Ada. Pakai tisu, pakai tisu. Terbalik dong, matanya masa ada di bawah megangnya. Iya.